Biyag ti tao. Daytan ti kanayon ko nga ibagbagaken ka dyan. Gastadora tinubyam ko naklangarudan. Nanang. Ti ammo madabalay mo asang utang. Balayo itinubyam. Ngamawan, uray may sa apuste ana ipatakder. Kat, anya ti planom ita. Sinaamon dyan nubyam. Ay ataklat ta tinubiak, nanang. Nga uray kas dyan tinaramid na. Saan ka kadi ama upay? Ay na, siya kunti mangibagbagaken ka anak ko. Saan nga umasenso ti biag mo, nukasken kwa na ti agbalin nga asawam. Uray puutem to'y kunak, anak ko. Agyaman na, kauray kas di timbagbaga ni nanang mo kanya. Saan ka lata nagbaliw kanya, Johnny? Aklo na Isabel. Uray adon tinaramid mo ang pasong kanyak. Ruming paulat at tinalaos sa panagayat ko kanka. Agyaman na, honey. Ay ayatan ka unay. Sorry manin iti amin, ha? Wen, napakawan kan. Please ko malaeng. Di mon ulit ang tinaramid mo. Agbalbaliw ka kuman. Idjamon ti panagsugsugal mo. Ikang kapay ti may sagun daway mong agbaliw. Wan, promise. Agbalbaliw akon. Kat? Okay kayon itinobyom, Isabel? Wan, siyak pa'y ti ko nam. Nalaingak ang mga ayo ko nam sa. Bilibak nga ron ka, friend. Kanayon ka nga agkari iti boyfriend mo. Ngam awan mo't matungtong pal mo akarim. Uray talav na magtinobyo, friend. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Manutikas itinobyom, Isabel. Isong anadam dyan boyfriend mo. Di mon paluspusan pa'y. Nagasat ka gankwa na nagagat kan naanos. Nagasat mat kanyak tanapintas na, friend. Agyaman kit di takinayat ko. Anya? Ay na, insan. Saan lang namin sa nawinaldas tinobyang ti kwartan? Namin na dun! Apoy, di ka pa natitigra? Insan. Laglagi pa minsan. Naligat ti trabaho tayo dito abroad. Saan tayo pitpidutan lang ti kwarta dito eh? Apay nga na di mo pala sinanday siya babae. Ay ayatek ni Isabel, insan. Baka mo ka ron. Basta di mo ipawpawit amin ti sweldo. Pawitam lang iti pang allowance na. Ay, makapasurong ti kastoy. Nay, apayan, Isabel anak ko. Anyak pagpupudutam. Dayjay adyani naglaka amamat pati iti ibagbaga dagiti kakabagyan na. Ay, masurunak. Ha? Agasam, allowance ko laang timpawit na. Tila idandanon ngamin dagiti kakabagyan na kinkwana. Kat dayjay mat adyani, mamati mat adagos iti dandanon da kinkwana. Ha? Padpadaksendak dagiti kakabagyan na. Ay, agyaman kakit di Tapaw itan nakalatta iti allowance mo. Kalpasan tinararamid mo iti kalabas. Didak man mat sermonan. May sakayo mat nanang. Anak ko, ammom ka day asikan titupi ko dagiti kakabagyan ni Janay. Gapo iti aramid mo. Saan kayo pa'y lakano nagkasal? Ngamsikan ti pangipaw-pawitan ni Johnny iti sweldo na ija abroad. Ay naawan bibiyang ko. Sawan dati kayat da asawan. Basta ay ayatin nak ni Johnny. Iso ana parabor kanyak. Day talaang nanang. Isabel. Ay wan gayam nanang. No agdamag to ni Johnny kada kayo. Wan adagos ti isong batyo. Ha? Apay aya. Anyat damagan na. Ama si Kugak. Anya? Ang masikog ka ka di nga agpaiso, anak ko. Saan, nanang? Anya? Apay nga ron nga ibagam ama sikog ka no saan mo't gayam. Tapno na yunan ni Johnny ti kwarta nga itad na kanya. Anya? Di ka ka di mabutang iti kastangar araminem, anak ko.
agbalbalin kan nga ulbod gapo iti kwarta. Nakarkaron akagura da ka dagiti kakabagyan tinobyom no maamwanda na ita nga aramidam. Bayan nyo, tayo nakaagsapol iti pagtrabahuak. Tapno saan nga ibaga dagiti kakabagyan ni Johnny, apapakpakanak kenkwa na anobyo. Ha? Makapasuron dagita atap tao, man nakibiyang dalaunay. Isabel, apay asimina ka iti pagnaidan. Agab-abang kamot gaya man dito'y sentro. Wan, pamasurunak iti lugar tayo. Nang runa dagiti kakabagyan tinobyo. Nagalas ti pagkitkitaan da kanya. Ipakitam nga minti pa nagbalbaliw mun Panagnagam kadakwada. Asino da kumaakabutan ko? Isuda aya ti mang pakpakan kanya. Kat, pangalaam ngay iti pagabang mo, kat awan matrabahom. Agtrabaho akman ken saan, at dalat ta kwarta, Kate. Hello, honey. Hello, Isabel. Kumusta ang tisigog mo? Ay kwa, kuna ti doktor ko. Sensitive ka nung agsi ko, Johnny. Iso ang masapol nga aginana. Okay nga ron, ha? Aginana ka na ba? Ano daw tisigog mo, Isabel? Wan, honey. Basta itid mo amin nakidawakan ka. Tadyak kayat ti mapapa ay. Agsina talangan no di mo itid dagiti ka sa pula. Ayun gayam, kurang ti paw-pawit mo. Agbayad akpay iti abang ko dito'y sentro. Pinagawid ka langan. At ipagbayad mo iti abang. Idulin mo, tapno at ornong ta. Ha? Manjak. Nagalas ti ugali dagiti kakabagyam. Kayat ko ti aglemang. Anya? Basta ipawit mo ti sweldom, tasyak ti mangidulin. Agurnong ta, nang runak at addanton anak ta. Nagmayat ti biyag ko. Again, enjoy agad. Ulay sa anak nagtrabaho. Mabalin na. Kunak tupay ka. Love na tinobyo. Nasingpat ka niya dahil. Amin na iba kang patyan na. Kanpat ka na amin akit daw kan pa na. Namati itimbaga amasiko ka. Nga oray na saan. Hi! Mabalin ti makitibal, miss. Ha? Guwapo. Okay. Sige lang. Apo nga may mesa ka. Daga nga itisinggan. Basta agpada ta singgal. Anya tinagan mo? Isabel, sige. Napintas tinagan mo. Kas ka pintas mo. Siyakmot ni Franco. See. Mabalin ka din agsala tayo, Isabel. Sure. Apay kit binasaan. Sige, agsala ta, Franco. Ayan ko. Malaki po din napasamak itirapi. Napatak kami nga agpadpada iti day siya, Franco. Ayan ngayon day siya lalaki. Pimanaw ka din. Pinanawan naklatan dito yung hotel ang nagturukan ni. Tiwalat ko. Nakaparabaw itilamisaan. Awanan ti karga to yung wallet ko. Ayan dagiti alahas ko. Ti sing-sing, kwentas, relo kanaritos ko. Apay nga wan matan. Anya ti kayat asawan daytoy. Tinakawan nak nga ta daytoy alalaki. Ti cellphone ko. Awag akman.
Naimbag na na-save ko tin numero na idi kalman. Sa dino tayan mo? Awanan kay tibayin. Relax. Dahag pa na to, Isabel. At dahag lang iti sitig. Inalam ti kwarta kan alahas ko. Ang lunak. Talagang inalag. Takayat ko nga idoli. Ha? Pasensya ka no pinanawan ka di hotel na nagtulugan ta. Nagtardara sa gabi. Ta importante tinapanan. Inalag ti kwarta ka alahas mo. Tama nga no tamang takaw. Indolin mo. Anda ka niya. Anya? Isublim kanyak dagita. Di ka matanagan ta talaga na isubli. Indolin ko lang. Isublim itan, pang-asim. Sige, agkita ta nga ron. Ibagak no sa dino ti pagkitaan ta. Apay amasapol adito'y hotel ti pagkitaan ta. Di ka nagreklamo. Di ka man kundi pakipag. Amok to maglakay kayat mo. Yagmun ti kwarta kin alahas ko. Tapumanaw akong dito eh. Madamdama pa yung mata. Kung may katagsarsarita tabay. Kailiw ka nga minun. Di na ka di kailiw. No siya, kailiw ka una yan. Ay ayatan ka nga minuna yan ni Isabel. Franco. Si katerapap ko papay nga sawan. Nakasaganak amang ikasalkan ka, Isabel. I love you. I love you too, Franco. Nailawan taman yan, Franco. Sa nabali tagkasaltanton. Tagdarak din napasama ka tata. Di ka pala may kasalita ta. Ada pagdaldala na ka problema. Anya dito. Masakit yamak. Dakil ti magas-gastos ko para itiagas na. Siyak lang amin timang tutulong kan ko na. Tas siyak lang ang ti barong anak na. At ang pamilya na kiti kakabsat ko kahit marigrigat na lang. Anya. Sige. Uray di mon isubli ti kwartang inalam iti wallet ko. Tilatan alahas ko ti isubli. Nakababayin mo ta. Basta di mon isubli taaramatan para iti agas ti amam. Agay mo nakarot, Isabel. Iso na lang ta nalipatak mo't gayam jalas mo. Diyak na ikat iti may sa pantalon ko. Ala, sana bali. Inton maminsanan nga agkita ta. Samon to isubli. Agay mo na tama nakawat ka. Nasingpat ka, Isabel. Ay, maopera ti ang makin tong bigat. Gumawan aramatan niya kwarta. Anya? Medyo nakalagat at ti maaramat. Kat kurang ti kwarta. Apay, manuti ka sa pulam, Franco. 50,000. Mabalin ka no. Oray kagudwa pa ilati ipayad ko. Anya? O sige, mangdadak iti 20,000. Sanin, nakababain. Maasyanak namin kan ka. Isungay kan ka. Iso na lang ang tawan igam ko akash. Aday jibang ko. Ha? Abay, mairwar mo nga tayo ta. Wala. Kuyugan naktain irwar ti kwarta. Sanan, kapabain. Mababain ako na yan ka. Alakit din. Agrobatan. Tamapanta iti bang Franco. Umayak man, anak ko. Ha? Apay nga da kayo. Impakadayo kumamit ang nga umuna tiyo umayo. Ha? Apay, di mo kaya tiyo umay ko, anak ko? Saan akas na? Nakigtutak lang amin. Ala, pastrakan na ko, taagawin akmat na ito madamdam ah. Ay, Sino dahi ta, sweetheart? Ha? Sino dahi jay alalaki? kwa, ni Franco. Nobyo nanan. Anya, kahit ni Johnny nga'y. Apay, nagsina kayo. Tangiwat yung. Ang mga numangag na kayo ni Franco. Agulay mo kayo nila. Ay, agawid kalaangan no kasta ti aramidam. Saan? Diyak kayat nanang. May mayat dito'y.
Tapno mayadayo ak kadagiti man nakibiyang atat tao, ijay lugar tayo. Nangagutin pa ganin nanang mo. Sino dahi dyan, Johnny? Nobyang? Kwan? Wan, ngam sina akon, si Katipili. Sa dino ti ayan na. Aday jay abroad. Kinapod nun ha? Iso ti agi paw-paw iti kwarta. Ngam sina akon, ta si Katipili. Apaya sinam, sana. Ha? Saan ka nga agimon? Agi mo nak, huwag mayos lang. Sayang ti kwarta no sinam. Ha? Amo, mata siya ti ayayatan. Saan? Kwan? Wan, Franco. Gusto ka ron di mo sinsinan. Tano aramidem ti kasta. Awanan pagbagasam. Nanang, masiko ka. Hidaytan ti ibagbagakken ka. Nagar-aramid ka manen akunak, Isabel. Anya ngay ti iparang mo arupam ken ni Johnny ita, tamasikugkan. Ngam saan mo't nga iso ti ama, tasikug mo. Sana bali, tati amuna kit talaga ama sikugak nanang. Kit iso ti ama ti sikug ko. Anya, kayat mo asawan, pagparangam nga iso ti ama, tasikug mo. Wan, nanang. Saan amanal ni Johnny? Tapno ulaw-ulawang latan. Imposible anin na mo ti bulan ti sikug mo. Di nan tumadlaw dayta nanang. Nalakala arasonan dayta. Siyak ti makaam mo. Anya. Hello, Johnny. Kumusta ka, Isabel? Kumusta ang tisikog mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Puna ti doktor, nadyak aganad ang mga numaragrag. Anya? Di ka kami nagbambanog, ha? Lagi na nakanay pa. Wen, honey. Ay, wen, kano ka nga agpaw iti kwarta, honey. Agbayad ak namin iti abang. Ken agpa-check apak. Sige. Agpauitak inton madamdam, ha? Ay, wanam tisikog mo, ha? Wen, honey. Urayat ti pawit mo, ha? Sige, tamad madiman ng tirik na. Iturog ko biit. Bye. Oo niya. Agpawit ka din. Wen, Franco. Agpawit ka no itangal daw. Iso nga orayan to. Nasayat na rod. Franco. Kaano ngay nga kasarta? Dandani ako nagpasngay. Agpanunot ka man, Isabel. Kaya't mo amamuan tinobyo mi dya abroad ti may papanakata. Saan kun anobyo day jay? Si kantinobyo. Una, di mo pa'y matsinan. Iso anobyo ang pa'y laging gaita. Kunak ngamin asina akon. Di mo matkayat. Pangalan tangarong dito kwartata mo sinam. Wala man. Franco. Saya atim kiti ti makilangan kan kuana. Di mo apapaan. Tapno galanti lat tamang tadi ti kwarta. Siyak ti makon-konsensya iti arami dan ti anak ko. Mare, iso nga imbaga kung dagpaysukan ka. Si kanton ti makaam mo amang ibaga iti anak mo. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam nabayagan nga awan pa nagtalag ko iti anak mo. Linuko na ang itinaminsan ti anak ko. Iso nga muklatan nga ulitin namanan. Pasensya kayo, Mare. Kanayon kumahat abagbagaan di anak ko. Ang amdinak mo't dengdenggan. Agyamanak ta na ibagam da ita, Mare. Tapno mabagaak adagos ti anak ko. Nanang, jak makontak ti cellphone ni Franco. Madanagan na. Manun nga aldaw asaan na nagawawid iti dagos mi. Napanan na ngamin, aya. Jak amo. Basta imbaga na nga adda sabten na tao. Ngam di mat nagawawitan. Sapay sana sungsungbatan ni Johnny ti awag ko. Kun oray dagiti text ko. Lipat mo ni Janay. Tati ama ti sikug mo ti ipamaysam. Huston ti panangluklukom ka ni Janay. Nanang, Ladingitag.
Ngam imbaga kun ti amin iti ina ni Johnny. Kad nalabit, indanon nan kan kuana ti imbaga. Anya? Naimbag ng oras mo, Johnny. Nadamag ko ang simangpot kan. Eso nga imaya. Apay nga ka. Di ka ngaminan nagparparit na kanya. Kailiw ka, Johnny. Di nakarakupan. Palang kantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay larupam ngagpakita kanyak. Eso nga imaya. Taumayak agkid daw iti pamakawan. Ikan na ko maiti may sapay agon daway. Nagsina kami kin ni Franco. Tanabayagan na saan ang nagpakpakita kanya. Pinanawan na kami iti anak mi. Agpalawaga. No, Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Palang kantis. Sinayang mo ti panagtalagkan panagayat nga impay ko ka. Ngam napukawan ang namin pinsan tayo ta. Diyak pagan ano ti man nga lilaw at tao. Isunan anak ko. O, ato yung tigatas mo anak ko. Apay asumanagit ka anak mo aya, Isabel. Hindi naman kaya tisagat nanang. Adto'y tiginatang ko agatas. Ing katimplaan ta iso ti ipagatas mo. Agyaman nanang. Nagrigat gayam ti kastoy. Awan ama to'y anak ko akatulungak ang mga sikaso. Kan mangipangay iti kasapulan na. Ala, pagadalam dahi taan napasamak ka anak ko. Di kan kayat asirmunan. Tamumon ti kayat ko nga ibaga. Wala nang. Pag nakmakda ito'y anapagtangko. Kat agbababawi gapo iti naramid ko iti kalabas. Biyag ti tao. Zeus, iho, adda ka manan dito'y kwarto ni Manong mo. Manon abulan tinapalabas, manipod iti naipan ti kapsat mo ijay mental hospital. Aging ka diit, kat di mo pa'y lamaaklon tinapasamak kan ko, ana. Saan nga rod, mama? Nakaragragsak mo't nakit kitaan. Kaslawan problema na. Ngam apay nagbanag akas dyan. Nakapsot nga minti panunot na iho. Di nakabaala na baklayan no adda nadagsan aparikot asumangpay kan ko, ana. Mama, Agduma kayo iti kapsat mo. Tanapigpig sa ti pakinakam mo, Zeus. Sipod pa'y iti babasit kayo. Nadlaw kunti kinakapoy ti kapsat mo. di na maaklon ti panagsina da iti babae nga inayat na iti kastaunay, mama. Kat iso pa yung tinakapukawan ti limbong ti panunot na. Uwan nga rod, anak ko. Agsaga na kanyak da iti a babae. No agsabat ti dalan mi. Ikaro na tinapasamak ka ni Mano. Anya ka di daytan nga ibagbagam, iho. Awan mo at akin pagayatan itinapasamak. At tinasayaan, agpulas kakit din. Tamapan ta sa rungkaran ni Manong mo ita. Awanan ti gatas ni Sayon, anak. Naudin tay tinimplak itay bigat. Sige, nanang. At dapay matkit dinabati ang kwarta. Agodongak no madamdama. Tay nakgumatang itigatas na. Ay, masya nakiti ubeng. May ramramanan iti kinarigat ti panagbiag ta. Jak pagbaboyan ti idadatag ni Sayon kagatananan. Ta iso ti inspirasyon ko ita. Di mo pa yan na ituloy ti panagadal mo. Makauray day tananang. Ubingak pa'y mat. Maituloy kong tulat ta ti panagadal ko. Basta ita, kaya't kayo atulungan ang mga iwan kin ni Sayon. Tani, bakit kayon? Ay, dumakkel ni Sayon nga awan amana.
Ala, saan tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayt na nanang? Agrubatakit din. Tainak gumatang iti gatas ti apo ko yun. Dituyak langin, mama. Saan ako nga umasidag ka ni Manong? Da kayo langan no kayat yo. Sige, iho. Sikati makaampo. Mabit lang nga rota kasaritak tay nurse amang bambantay kan kuan. Sige lang, mama. Manipod dito ayan ko. Nalawag nagta makita ti ayan ni Manong Brian. Kimot to. Kan lima kay tilangana. Tay matidugmat ng ti iming kan barbas na. Aginggat kaano nga ta akas ta ti kasasaad ti kabsat ko. Anyamat ta nagasgasat na. Diyak kabala na kita ang tilangana. Rumarakon. Tauraya ko ni mama itayang tilugan. Ni, Maureen, si kamat gayam. Sombra ka Ay, agyaman nak, friend. Ay, adagayam imot ko agatas kan merienda para kin ni baby sayon. Ala, nakababain mo. Ay na, awan tirong ba nga pagbainam, friend? Aywan, ayan ni sayon. Ay na, mailiwa ka mang rayaw kan kuana kan. Ada ijay likod. Aw-awiran ni nanang. Diyak mamin makawayas dito'y balay no makikita na. Kumarayo latta kanyak nga uray adda aramida. Ay, no apay mo't ngamin ang nagbalin ngay responsable dagiti dadakkel na. Siya kundi nagbalin nga ina ni Zion, Maureen. Manipod imbati ni Hasmin kanyak. Wen ngam kapukan ko na in sakripisyong ti panagadal mo. Pati dagiti scholarship mo napukawan. Masya naklakat nga rod kan friend. Nadala ko mamaaramidak. No makaurno nga, ituloy kong tumanan ti agadan. Ay, no kayat mo. Isarek ka iya kumpanya pagpapayak. At dabakante iti kina janitress. Ura part-time ka lang, niso. Ikatuan ano mabalin lakit ni. Kabailan matkit din ni nanang naiwanan ni Zion. Kan may sa masapul ko at talaga ti trabaho, friend. Tani, pimigsamot din nga aggatas ni Zion. Nala nga rod, agsagana ka. Tay kuyog ka inton lunis si pagtrabahwak. Nagdakkel to'y kumpanya pagtrabahuan, friend. Naimbag ka pa'y, natalgadon ti pagbirokam dito eh. Ay na, tinapatag, nakabiro ka mo ti pagtrabahwam. Ay, naimbaglangan at nasingput tay HR me. Kan amamok ngamin, isa pinatgan na tikid daw ko ano mabalin, kat ag part-time ka pa'y laang. Tapno maigiddan mo ti panagadal mo iti panagtrabahom. Kabaalak nga ta? Kasanon tay busbusan dananang kansayon. Amangan no saan nga umdas ti sweldo, no igiddan ko ti ag-eskwela. Ay na, di ka di madanagan. Tulungan ka matkat. Ganda aramidam, inutam nga alaan dagiti units mo. Tapno di ka marigatan. Kita amtay san nga ag-conflict iti schedule mo. Uray iniinot lang ti panagadal mo. Tinapatag, makaturpos ka. Dakkel ti panagtalagkukan ka, taang mo ka nasirib ka. Ay, sige panawan ka pa, ita na isurok mo tandang itinaskan nga aramidan. Say-say atan ti trabaho, Juan. Wen Maureen, agyaman nakmanan. Agbayag kayo ka dito opisina, mama. Dito'y kayo na mangal daw, tagpa-ordera kiti makan. Kaya't ko lang ti pumasyar, iho. Agawid akmatla at akos. Anyang harap ti kayat yung inuman. Kayat kita agkape? Mala si katibaka mo, iho. Amo matan no anya atimpla ti kayat ko. Sugar. O sige, mama. Ito gaw yu pa ilang arod. Tapangururayan nyo iti kape. Tagpatimplak iti janitress. Good morning, sir. Ma'am, adto iti kapeyo. Thank you. Ha? Ada ka di pa ipaaramid yung kanya, sir, ma'am? Awanan. O sige, mabalin na kami na panahon. Sige nga rod, ma'am, sir. Mama, mabigbig yu ka di daychay a babae?
Sana kasigurado no iso dayjay ti. Iso dahil ti nobya ti kabsat ko, mama. Uray ladawan lang kinakakit-kitaan tayo ti nobya ni Manong. Mailasin ko. Masigurado ko iso dahil. Ala. Agkapitakit din, anak ko. O anya, kinasarita nakakadin ni boss, idimpan mo ti kinid daw na kape? Saan? Ngam, sabali ti panagkita na kanya. Naklaat na siguro, tabaro-aro pa tinakita na. Ngam nasingput da, nang runa ni Mampasita. Ngam tay anak na, kasla kumilaw ti mata na akimita kanya. Kasla kagura na. Ha? Ala, saan matakas dyan ni sir? Naragsak tupe makilanglangan kada kami. Naira nala sigurong adda parikot na Iso akas di tinakita madjar na. Kat no nagsingpot ni sir. Unay kamatan. Nagsimple ti ipaparamit ko ka. Ngam di mo pa'y maaramit iti nasayat mat. Sir, pasensya kayon. Diyak ngamin naawatan tay instruction nyo itay. Pimanaw kayo ngamin adagos, sir. Kan may sa kinadyanetris ti inaplayat. Kat panagkunak, saan ko alinya dagiti ipapaarami jo kanya. Sumungpat ka pa ilang? Sir. Siya kung tagkid daw iti pasensya para itigayam ko. Siya kung ti mga ramid iti papaarami jo kung pana. Si kakaditi nang isarek iti dahi ti ababae, Maureen? Uwan, sir. Sana ga po tadyak pakibibiyangan dagiti aplikante diti kumpanya. Katilamutan isarserek yu a tao. Ay, pasensya kayon, sir. Nagagatmat kit din ni Heaven kan nasingpet. Di yu kumanungtan, sir. Di na pa ngamin kabisado ti pasikot-sikot diti opisina. Pasensya kayon, sir. Say-saya ate kung no sumaruno. Awanan ti sumaruno. Sir, maasi kayo kumamat kan kuana. Iso lang amin tinamnamaan ti anak na. Ha? Ulitak, sir. Nasingpet kan nagagat ni Heaven. Kumusta mo ti trabaho ngay anak ko? Nasaya at latamat nanang. Anong saka? Uray ka na yun nakapagpupudutan tayo gusto. Diyak man amo. No apay akas jay. Kaguranak day abos ko. Awan mo't madingar aramida kan kwa na. Nang runakot kabarbaro akpay la ijay. Ay, kat ano sampay laang anak ko. Para kan ni baby sayon. Una nang. Uray kaskasano. Adda pangalaan tayo iti inal daw abus-busan tayo. Kan maigiddan ko pa'y ti agiskwela. Nga uray basit lagi units ko. Angam ne, di mo kumamot abusuan ti bagim anak ko. Tapno saan kang agsakit, wan? Una nang. Sige, tagrepaso akpa iti leksyon ko. Nanang. Evan, kabalam ka di pa'y? Awan karbangak asumo ko, Maureen. Diyak mo't nga rod maawatan no apay naguyong ni sir kan ka. Italaan mo na kasjay. Nga da pagpupudutan na nga empleyado. Kasla daguran ni Sir Sius kanya. Ngam, apay ngay. Awan mo't ti amo kabasol ko kan kwa na. Diyak ngamin maranranaan ko. Kasaritak ko mama ipapankan ka. Ay na, saanon? Di mo aramidan day na. Amangan mo mairaman ka pa'y. Diyak kaya't apati si kakat pangipapasan ni Sir itibura na kanya. Diyak mat amo tigapuna. Kita klaen, naging kat kaano ti pagpatinggaan na di babae, mama. Talaga ka di nga iso dayjay ti ex ti kabsat mo, anak ko. Isulaki ti dayjay. Dakkel ti pamatik. Diyak lang amin amo tinagan ti ex ti kabsat ko. Ta saan mo't nga rodo na makasarita iti nasaya at ni Manong. Kas jagat nga rodan di kasasaad na. Damagan ko matinagan ti ex na. Masigurado ko nga iso dayjay, mama. Iso nga ramirit ti amin nakabaalak amang balas iti awanan pain. Nawayaak amang aramid, tadi na amo ang kabsat ko ti inalilaw na. Iho, saan ko maakasta? Maasyan ka kuma. Di mo ko mariribukan dayjay a babae. Kas makita kat nasingpot mo't. Nalaing-laing at pamarang, mama. Ukutan niyo to'y kunak.
Sumukon tumatlaang na jay a babae. Saan lakit di ama gustuan ni manong mo numaamuan na ti Aramida? Ibalas ko lang tinapasamak ken ko na, mama. Kamalitiwagas mo, iho. Bayam ani karma ti mangbalas kan ko na. No bilang agpayso ti atap mo. Jak mauray ti karma, mama. Ngam amang ano si kanto ti pagbalat ti kanday tangar Aramida, iho. Di kay matanakan, mama. Saan to ang mapasamak na ita? Ne, kunak man nung nag-out kan. Adda ka pa'y malagayam dito opisina, Heaven. Madam Damapay, 5 p.m. pa'y mat ngamin ti sarak ko iti pagadalan. Kat, kumustan nga ni Baby Sayon? Diya ko nakikita. Ay na, limok magmanen takasano, naglaing nga gatas. Nagpit ang maibus ti gatas na. Ala, ano sa mon, friend? Sana bale, tamabiit na dumakkel ti ubing itan. Ang masurunak lang amin iti kabsat mo. Basta imbati na latan ti anak na. Adi naman la imbagan no asino ti amana. Tapno da ko mapagdawatan tayo iti sustento ti ubing. Anya ngay, da kayo itan ti marigrigatan. Pero wisyo ti impain na kada kayo. Saan ang perwisyo kada kami ni Baby Sayon? Ay, talaga kay di paliwawang dahi a Hasmin. Sipod kinaubing tayo, talaga sakit ti ulo ti impapaay na. Maureen. Aging kakadita kat di pa imawag kada kayo? Di yu pa ilaan mo no sa dino manantayan di kasingin mo? Saan pa nga road, friend? Ay, talaga nagduma kayo iti ugali iti kasingin man niya. Ano kasano ti kinasingput mo? Isumot ti kinawulwul dahi di akapsat mo. Nagkuna ang mabalin mo ti agawid? Sir, adda nga minaskan nga asikasok ita. Nakapakada akmatan iti HR, sir. Syaklat na ti boss da nga HR. Iso asyak ti masurot. Lepasem ti oras ti trabaho. Sir, importante nga min kami nakita. No kasta. Mas importante gayam ti aramidam itirwar ng iti trabaho. Sige. Once arimwar ka dito yung building, di ka nagsubsubli. Maasyan kayo kumamat, sir. Diyak maawatan no apay kas talaunay tigura yung kanya. Awan matang mo kabasol ko kada kayo. Ngam pa'y kasta. Maano sakto para iti pamilyang ti pa nagtrabaho dito eh. Sige. Makamu ka no ipilit mo ti kayat mo. Basta laglagi pam ti imbagakin ka. Nutob nga rin na. Awanan subyam at trabaho dito eh. Apay akas talaunay ti panangisakit mo iti dahil siya babae, si Kamaurin. Masyanak namin iti gayam ko, sir. Ikarkarigatan na nga isaksakat ti panagbiag ka. Adda ka ti basol ti gayam ko kada kayo, sir. Takanayon yung amin nga ungtan. Awan bibiyang mo iti dahil ito eh. Pati gayam si kaagayam na inulaw na. Manangan lilaw na di agayam mo. Nasingpot ni Heaven, sir. Awan amo kay nagrabyado na. Basta ibagam iti gayam mo, asaanan nagpakpakita pa dito eh. Maasi kayo kumamad kan kuha na, sir. Isapsapar na lang ti panagadal na bayat ti panagtrabaho na. Kat no kinunam nga dan anak na. Apay ngamin nga inununa na tinaganak ngam ti panagadal na. Diyo lang amin amo ti pakasaritaan ti biyag na, sir. Wan, adda bibiyagan na nga ubing. Saan nga na nagtaod dahi kan kuha na, sir. Nagsardeng pa yan nga agadal ka po iti dayta. Itatanadaan iti gundaway amang ituloy iti panagadal na. Da kayo matagbalin na tubang, sir. Nasingpot ni Heaven. Gamdyak amon aging kat kaano amaanusan na tikasta at rato yukan kuha na. Zeus, iho. Kitaom ka di dayto'y babae nga ag-viral iti FB. Kaslaad da kaing ingas na. Sigun iti nangipos. Agwalang-walang ka no. Kat napukaw na tilimpong ti panunot na. Kaingas ti janitress iti opisina na ita babae ah. Wan nga rod anak ko. Kaingas na launay. Ay na, anak
ko, hapay akas tamot ng tinagbambanagam. Binaybayam mo ng tibagim. Masapol ang maipaagas ni Yasmin nanang. At ang nakasaritak nga ahensya ang mabalin amang tulong kan kwa na para itipan nakapaagas na. Sapay agtangran. Iso adelikado no agtalin na adlaang dito'y balay. Nalangarodan ako, tulungan tatikabsat mo ta kaasimot. Nanang, nangato tigurigor ni baby sayon. Ay katkasanong aruditan anak ko. Itaray tayo iji ospital. Kumusta kan, Manong? Dakkilan tinagbaliwa, ma. Ala, itultuloy mo tiyang paimbag. Tapno makarwar ka nito mental. Mayat, ading. Kaya't ko na makita ti anak ko. Ha? Kasta ti kanayon na nga ibaga kanya kanak ko. Tunggal sarong karag dito ayan na. Kasta ti sangkabalikas na. Anya? Ang pudno nga ta nga adda anak na, mama. Pinayabanda ka no, sir? Wan, tada na patagapagsaritaan ta. Ado ti kayat ko adamagan ken ka maurin. Anya dayta, sir? Diyak lang pagarup akas ta tinapasamak. Wan, sir. Iso anas kan nga agsapul man ng itibaro apagtrabahuan ni Heaven. Tani, inikat sumutkan. Anya pa nga iti pangalaan ni Heaven iti paggatang na itigatas ti ubing nga imbati ti kabsat na kankwana. Awanan Mabaling ka di akid dawan ti address ni Heaven. Kaya't ko makita ken makasarita. Apay ka di, sir. Basta kaya't ko maamuan ti address na. Tamapanak dayan na itamatlahay. Sa dino ka no nga ospital ti ayanda, anak ko. Saan da ka no nga amo, mama? Basta sa pulan tayo kadagay ti ospital. Sana bale, kaimbagada tinagan ti ubing. Anyan day ti ama paspasama, anak ko. Masapulapan ken tayo ti kinapudno, mama. Madam, jak ni namnama day ti apagdan. Awan ngamin ti amo, may maipapan iti ama ti apu ko. Heaven, iha. Madam, Agiaman na ka na kayong agina. Tadiyo binaybayan ti apo ko. awan anyaman na, madam. Heaven, pakawanan ako, ma. Ha? Sorry, no, kanayon ka idi nga untan. Sabay mo na maawatan na ako. Tiamok namin ka talaga si ti ex ti kabsat ko. Di kay madanagan, sir. Tamaawata kun no apay kagurgura jak idi. Sa anak mo't di ang nagimula iti sakit tinakam. Medyo nasair laang tiriknak idi. Pakawanan na, Heaven. Uwan, sir. Napakawan kayon. Nuuban-nugot kayo. Pagsisinnuplatan tayo nga aw-awiran ni Baby Zion. Kaya't kumat nga iwanan ti apo ko. Sapay ko mata diyo pagkadkadan tikid daw ko. Awan ti karbangan mi nga agkad-kad, ma'am. Pagyamanan mi kiti, nutulungan da kami para iti kaanak ka. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo para kin ni Baby Zion. Heaven, ituloy mo ti panagadal mo, tasyak ti makaamokan ka. Ha? Di mo pa kadanagan ti magastos, ta i-shoulder ko amin. Saya atam ti agadal. Tano makaturpos ka, agtrabaho ka adagos iti kumpanya ngayan ko. Ha? Ala, nakababain, sir. Oh, please, di na akong awagan iti sir. Siyos ko ng kanya. Awan ko ang ba nga pagbainam? Syakit di ko maati agbain kan ka. Gapo iti naramid ko iti kalabas. Aramidag ti kastoy. Takayat ko asulnitan ti nagkurangan. Wano nagbasulakan ka. Ha? Agi amanak nga rod no kasta, sir. Ikali, ipamaysak ti agadan tapno makalpasak. Ket tapno may pasnek mo ti panagagal mo. Da kami pa lang ti mangaywan ka ni Zion. Tane, nakapsutan ti inam. Naimbagla iti balay,
Tada ti babaunan nga agbalin ayaya ti kaanakanta. Biyag, di tao. Apay ay akasla napatpatagkan ka dagiti barkadam. Ngamda kami iti anak mo, Mark. Anya ka di mananda kita nga ibagbagang bakit. Napanak lang mat iti ayan na kasinsin ko. Tanagawis da. Anya tinagdumaan ti makan ijay kan ditoy? Tanakipangan ka pa'y ijay? Ay na, bakit? Saan kumamat akasta? Birthday ti kasinsin ko. Nagsasabatan mi matlang dahi dyan nga kakasinsin. Saan ka nga inayaban? Gaputasan ka mat amakipangan nukas dyan nga ayaban da ka. Sa bali pa yung timapanunod da. Apay ang nagrigat ka nga maayaban no panlangan. Oo, nagadukat arason mon. Ti ko namkit di, saan kami anapatag iti anak ta? Saan man atilay bagbagang bakit? Maturog talang. Tado pa iti trabaho iti garden inton bigat. Kasta, dayta ti paglaingan. Dayta maturog no ammom nga agong ungeta. Ket, anyang aruti kaya't mong aramidat ngay. Awan! Papa na. Agawid kami ijay ayan dananang. Rabrabiin. Apay akasta ka aya. Awan bibiyang mo, gaputad dinak matla ibibiyang asawam. Anya? Mark, apay nga yakas lawan da bakit mo dita balayaw? Kawanda na na. Nagawid tayo di probinsya. Apay, ada parikot yu aya. Awan, napandala nagpasyar. Tamaburing da kanon dito eh. Kasta aya. Sige nga ron. Nadamag ko lang nga da kasla manungal daw na jak nakita. Kung nakidi no ada parikot yung agasawa. Awan, nanang. Kumusta ba kahit? Sukunan kayo ka din? Saan? Diyak kaya din nagawid kita. Sikamat. Sige na. Umaya kung di tatayawid kayo. Manungal daw yung ditayan dananang. Aging ga adinak patpat yan. Saan kami nga agawid iti anak ta? Anyayate kaya't mo bakit? Saan ka amapan makiin-inom iti uray sa dino? Di bakit may? Sa anak mo't ngagbarbar taklaw na ya. Pangpaikatlay ti bannog ti pampamayak. Ay saan? Nukas ng tumat lang ang tirason mo kanya. O di uray saan kami nga gawawid? Sige man langan bakit? Karik. Sa anak amap-mapan, kadagiti di mo kaya't apapanak. Nasayaan. Oh, anya nga rod, sukunan kayon. Sige nga Rod, umay kan. Rumarak bit bakit Inak mga lang ti bagas. Tani, naibusin ti bagas tayo. O sige, ngam ne. Ngam di ka manan agbayag iti istora. Wen, bakit? Ala, mapanak nga rodan. Sigamat gayam day ta, paring Mark. Wen pare, umayak man mga lang ti bagas. Adda ka nung amin umay abagyo. Narigatan ti maawanan ti maisahang na pare. Sigurado nga awan to ti magatangan yung napigsa ti bagyo. Ay, kat mo na. Talaga may atlat na tayo nakasagana ti amin, pare. Wen pare, nanason, mga lakman iti may sakaban na bagas. Ay nabaraw, awan pa'y jayag deliver. Ay, kasta yan, nana. Wen, naibusanak ngamin iti istak. Iso ang nagpay deliverak. Sika ano urayam. Ay, kawan sa. Urayak sa langin. Tani, imayak matla dito isturan. Agam asidag nga tan, nana? Wen ko naman ti mawag nga ag-deliver asidag kanon. Sige nga rod, nana. Urayak latan. Ay, no, pag-ururayan, pare. Umay ka pala dito, ita. Makitagay ka basit. Sige lang, pare. Inton maminsan ton. Umay kakit din. Saan kamat nga agbartak? Pag-ururayan, medyo gatangay makunam. Kas kamat la sabsabali, pare. Sige man langit, pare. Ay na, nakapasuron. Ayan mo, Mark. Apay saan ka maawagan? Ay, talaga padpadang sinak day ta, Mark. Ha, makita na. Ibilin ko ti anak ko kininanang. Tainak surutan ni Mark. Sana bali, ta nakaturog mat ni baby. Nanason,
Mabayag ka di pa sumangkot yung order yung bagas. Ay, hun nga ron baraw. Ay, isudaytan baraw. Sige, ingkabangalan iti may sa akaban, ta idiritsum nga ikarga di talukan mo. Wan man nga ron, nana. Mabitla ang urayong pa'y dahi ti bariyam. Soblyak tulatan, tayo nakpa ikarga ti bagas. Ay na, talagang awan matungtong palday tamar akarina. Nagaramid manan iti pangguraakan ko na. Ay, Karon, nana. Tindakon. Ay, sige, baraw. talagang awan pa nagbaliw mo si Kamark. Anay ko, di mo mo't ibaot ti payong kanya ka bakit? Oh, makilam, agat arak ka. Saan abagas tigagaram ditoy? No di kat umay aginom iti arak. Tinuray ko nga minjela ko ni Nana aso na bagas ta na ibusan da. Kaya sangpot da. Ulpog! Gawin na ka nakababay. At data pa'y Awan tirumbang na ibain ko! Sa anak-anak kababain, tawan maging aramid ko! Sika tirumbang nga agbain, gapo iti aramid mo! Pag-aayat mo ti umay agis-is tambay ditoy! Uray amom nga adda-anak kan asawam nga agur-uray kan ka! Bakit? Ay, kira pala sang kwaya. Pudno day taimbaga nila kay mo. Inuray mi pa'y asimang pwet dagiti lakok abagas. At data, nag-deliveran jetra. Makita ba? Ay nanana, saan kayo amakibiyang ditoy? Taapat ti agasawa daytoy. Uray kabagyam ni Mark. Awan karbangan nyo amakibiyang. Nanang, agsina kaming dita anak yo. Na, apa yan? Anyat mapaspasama kan? Basta agsina kamin. Ipanaw kunti anak ko, itamat laang. Ay, mabik madlaang. Ibagayo man kanyak, nanya ti mapaspasamak ka na kayo. Mark, anya ka di ti parikot. Kwa, Nanang. Oh, makita yun nanang. Saan ang makasumpa? Gaputa mo na nga dabasol na. Balasang ko, mabalin ka ding agtugaw kapay. Agkalma ka base. Sa kanto agsao, tapno maawatak ti mapaspasamak ka na kayo. Ay nananang, no siya, awanan ipalawag ko. Dayta anak cute kasarita yo. Ha? Ay na, Mark, anak. Apa yun? Awan, Nanang. Adala basit abanag at di mi nagkinawatan. Talagang agsina kaming tatang. Saan ko na kayo ti makisinublan pa ni Mark? Naumakon. Anya aya ti parikutiyaw. Tunggal anda diyo pagkinawatan, nagawid ka dito'y balay. Maumak iti asawa din na amo ti prioridad na. Maumak iti asawa at tila mapanagtamtambay ter aramidan na. Imbes ada kami iti anak na ti kabanding na. Ngam saan mat? Nukas di ngawan trabaho na. Dagiti barkada na wano kakasinsin na ti pag-aayat na pagpapanan. Anya, apay akas tati kinalampay mau. Kununay mo eday taarason mau. Amumait alalaki di asawam. Normal lang day ta kada kami alalaki. Tinapatag. Saan na kaya baybayan ti asawam? Saan na kayo abis-bisinain? Kaya no anya pa'y di ta kina-irresponsable. Kasta tinapasamak idi kalman, Carmine. Ay, nagalas ti ugali di ipag mo. Sinong basong batan nakit din, katagpalpalawagak laeng. Jaklaim pagaro pakastagayam tararamidan ni ipag. Awan, Carmen. Pabawi ko na ng pilit ka ni pare Mark na makitagay. Payat ti panag-ururay na iti pagkatangan na iti bagas. Ado kami ang nakakita iti inaramid na kin ni Mark. Amok ang nabainan unay ni Mark, gapo iti inaramid ti asawa na. Manipod ini nagawid ang naggapo dito eh. Saanan ang matagtagari di kabsat ko? Anya, Jesus, dahil tayo narigat. Lalaki ni Mark. Ay, ipaglakit diya. Naman nagtagpal. Kahit di nadangran, di bagat na. Ay, no, siyak dahil diyay. Dinanog kong ti asawat. Anya? Unay matlakit din dahil siya nga ipag ko. Barang agsubli matlaang ah.
Ay nalabas ngamin jay ipag mo, Carmen. Isupay lang tinakita ka kasi ti ugali na. Istrikto launay. Awan delikadesa na. Di na pa'y pugos ibainan mo't ya asawa na. Wen nga rod na ason. Ni kira ti lumabas di ti balay. Di pa'y tumalaw ka nakita nakmat itay anak katakder di ti arubayan. Papanam ipag! Kita balay, madam. Nasayaat mo ta nagawid kan. Ape adi mo kadwa ti ka anak ngay. Imbatik din ni tatang. Umayak lamang alay ti kawus mi iti anak ko. Sige. Mangala iti kawas na. Anya ti kayat na asawan. Di na kumamot panawan, Kira. Pangasim. Basta, manjakon. Nakapangedeng akon. Awan ngamin matakdiram akarim. Isong agsinatan. Diyak ba't yung gagara ti pan nakaladaw ko ang nagawin? Agkit kindawa ko ipapakawan. Sorry. Awanan, Mark. Naladawan ti amin. Agsinatan. Alaak amin nun akawus mi iti anak ta. Ket saan kami nga agsubsublipay ditoy. Anya? Awanan. Pinanawan na kung dagiti aginak manang. Nagrabaw arason tinangisinaan na ka. Saan naundas arason day jay? Awan ka nung amin mataktak darak akarik manang. Ngala, ingkay aywan. Tamangan magpaspasugnod lang. Amangan no kayat na tagpayayo kan ka. Adun adaras nga naramid ko dayta. Ang talaga di na kung pagan ano manang. Di na pa yan kaya ti makisarita kanyak numabalin. Anya? No talaga di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagin. Awan kamat mo kan kuwan na. Ta saan kayo ang nagkalaysa? Nakababayin kan ka, Kira. Kanayon na kung may lablaban. Wala, taisupay nga aramidam. Nagagat ka talaga. Nagasatag balin nga asawam. Uray mat si ka Briggs. Nagasat mat ti agbalin to nga asawam. Tanasingpet ka abaro. Saan ka akas kadagiti daduma di tang arte? Bulakbol, kan nagado ti bisyo da. Sika, kat awan bisyo, uray may san. Madi nga minti bisyo. Nadadahilan na ti salunat mo, Kira. Apay, awan planom ang mga sawa? Kaya't matiagpa. Awan na mga kanyag. Sige, no kayat nak. Ala? Di nakman trabakan ni Tikas na. Tama nga lumamati Briggs. Saan man? Agpay sa tibag bagak. Kaya't nakadi. Ay, uwan Alam, si Kangay. Kaya't nakaliman. Wana. Nga uray addan anak ko. Sana problema dayta. O basta nga ron, datan. Ay, katuan Sa di natin nagapuan, Kira. Kanayon ka rumbar. Kwa tatang, napan ko inlabaan tinobyo. Ni Briggs, akaruba tayo. Anya? Brex? Nagaram ayakan ka ni Brex. Tapay anubyaw makukunap. Katuan, da kaming tatang. Ay, hanyan. Nabitla nagsina kayo ka ni Mark. Nga madadagos ka sukatnan. Saan kami mat nagkasar, tatang? At damat gayang pagsayaatan ti saan mi apa nagkasar kin ni Mark. Tagsina kami matlagayam. Kahit, anyat plano yung ka ni Brex. Agkasar kay nga ron na. Kitaan to, no kasano, tatang. Agdanatan ka sa kasawa. O di pwede kasar. Tagurnugak pa'y Kira. Pinagbalay ko nga minan te ornong ko iti. Isuday ko balay ko ita. Ay, katun agurnong tapay nga rod. Inakto nga rod alaan ng ti anak ko iti balay. Kandagi ti gargarot mi. Tadituyan ti pagnaidan mi. Ay na,
Aduman ang tinagorder iti pandisal kanda dumapay at tinapay ading ko. Nalayan ka ngamin nga agluto, manang. Ano sa mga iman ni Hearty Bakery, ha? Tani, mangibangon akmanan iti sa bali ang negosyo iti ili, manang. Anya man na negosyo day tangay. Laundry shop. Mangrugin nga go perit into no may alawas. May palubos ti ako. Wow! Congrats nga ro ading ko. Talaga nga imbawing mo ni tagduduma negosyo ti atensyon mo ah. Un manang. Tano pang panunutat lat ti panang isukat ni Kira kanya. Awan ti nasayat a pagbanagak. Ta sigurado a depresyon ti lakaman. Wana, kasta ti rumbang. Kat sumapul kakit di matun iti sabali nga asawaam. Dito'y pa'y labalayo ti pagnaadan ti anak ko, Apay ngay. Eh, ko ang aming tatang. Saan akayat ni Briggs akadwami ti anak ko iya balay na? Anya! Apay ngay. Ay, nukas tamoy laang sinamon. O di na maawat ti anak mau. Sige tatang, agawid akon. Ang mga nusap-sapulan na kun ti asawa. Umay ka. Anay ko, di mo mas masantitakyan ko. Masaksakit anak, Briggs. Anay ko, Tipunam ka di. ko nga. Kadyak nakita ti kinalailo yung agsarsarita iti daychay nga arman. Anay ko, agimimon kay ti angin. Amin lakit din alalaki akasarita kat pagimunam. Ultimo ni uncle kong Andring pagimunam. Pagimunam lakit di amin idan. Di ka rin bumwa ti balay. Nagtalinad ka lang dito sila. Impadlak ni Briggs ti Rita o ti silet ni. Inala na pa'y ti cellphone ko. Titawa. Nagngato ti tawa. Kabailak nga ta ti tumpuak iti kasti ka nga to. Makamuditan. Tumpuak kakitin. Sigurado ang mabayag manen santo agbaaw ti pungtot ni Briggs kanyak. Aday ka. Tumpuak ka kon. Ay na, nablutoy sa kamanakaw. Anay ko tatang. Inaya din yung matimangilot. Nagsakit. Ayawanan pa yung dayjay a Briggs. Unala no na 50 dayjay tao. Idi lang ang damo na singpat tatang. Ngumidag baybayan. Rimuaran ti pudno nga ugali na. Naimon. Pudno nga wan bisyo na. Talon balay laang ti ayan na. Saan abarkadis na. Ngaman nangimon mat gayam. Nasayat mo tayong pasyar mo ti anak takira. Isojak nagpauit iti allowance na. Tapo namin nga umay ka nagpasyar iti lugar yun. Saan kami nga agsubli, Jaimar? Ket papanan nyo nga rodan? Agsubli kan ka. Pakawanan na ko, Mamar. Sinina ako ni Briggs. Takanayon nakakabilan. Gapo iti kinalaing ng agimon. Adayo gayam anasing-singpat ka ng iso. Manipod nagdanata. Di nakpulos kinabi. Ang kasano na ito yan. Agkasara ko niti mabihit. Anya. Dahit ako mati umay miyawis kada kayo. Anya. Biyag. Di tao. At dapay gundaway mong agbabawi, Andi. Mabalin mo pa'y asinaan tinobiam. At dal napasama kiti nagbautan mi kini Jemay, mama. Saan pa'y mo't amasikong? Ha? Ubing ka pa'y ititawan mo a 25 anak ko. Agsapol ka pa'y ititrabahom sa kanto mga asawa. Pabutay na, mama. Ang mga lumaagaw da tinubyak kanyak. Napintas ni Jemay. Adudag iti agrayo kin ko, anak. Oray ko manupadam a professional Jenobiam. Ngam saan mo? Undergraduate mat nga rod. Aga pala, no talaga nga ay atam ni Jemay. Baka mo ka nga rod. Desidido ako ng mga asawa, mama. Ka,
Dumanon tayo nga rudan. Uwan mo nga. Tangay da kami ti aggastos iti kalay sa daan di kan Jemay, abalayan. Siyakmat nga rod ti mangadang, no sa dino ti pakaangayan ti kasar. Ha? Ijay balay mi ti pakaangayan ti kasar. Anya? Nga mabalayan. Saan tayo da kami ti rumbo? Nalawa ti arubayan mi, kan presentable ti balay mi. Komportable dagiti umay makidaya abalayan. Ha? Kitain nyo man mat dito'y solaryo. Nagbasit ti paraangan nyo. Kan basit to'y balayo abalayan. Sana pa na kuyaw. Ngam ibagbagak lang tagpaiso. Iso nga ijay balay mi ti pakaangayan ti resepsyon. May remedyo na abalayan. Mabalin mi apalawaan ti arubayan. No diyo kayat disan lang. Di oray awan ti kalay sa mapasamak no kasta. Mama. Andi, pimanawan ni Mama. Sige to surutak. Anya magkag. Adama gayam bas-bastos di agbalin akatugang manakaw. Ala, baybayan yun, tatang. Ay, yaklay pagaraw. Nangatong gayam ti pride na. Bayan nyo, kasaritak to ni Andy, tatang. Jemay, bayan tanong niya ti kahit ni mama mapasamak. Isuti mo surot. Narigat at tubtub nga rin ni mama. Diyak kahit agumura ka data. Andy. Pasensya ka, Jemay. Mawatan ta ko ni mama. Oray italar. Ipagpagapumla ko man kanya. Sige. Makamuak to nga roden amang ilawlawag ka ni tatang. Agyamanak, Jemay. Jemay, ibagaman mo't kadag iti partidom. Tasanda pa'y nga agbalkot iti karne. Tado pa'y tagsangpat na sa ngaili. Ha? At ang amin nakita ka nagbalkot itay. Partidom day jay. Di tala makaura yan. O sige, mangan kayo lang, amiga, amigos. Andy. Jemay, sabay ko ma. Tamairawa mo di kas Jemay style ni mama. Kas Jay talaga ti pa nagsasawa na. Prangka. Yung kiti, nasingbad man. Aklunak. Talaga maikawa ang Andy. Ngam okay laan. Ipagpagapukan ka nga asawak. Ita tanalpasan ti kasaryo. Agnaud kayo dito'y balay, Jemay. Tani Andy mo't lang timang tawid to iti dayto a balay. Taiso ti buridak nga anak ko. Uwan, Mama. Ipakpakaw na ako na. Diyak kayat ti sadot akang balay. Kan makita mo, no kasano ti kinaurnos kan kinadalos to'y balay. Ha? Awan trabaho ti anak ko. Iso asyak ti mangpakan kada kayo. Anya nga'y, agano sa ka. Tasaan mo't anak katumpong ni Andy iti professional akas kan kwa. Agsapula kiti trabaho, Mama. Tapno makatulong ak. Anya ko matrabaho ti sirkam nga'y. Katulong. Dito'y kalangan palay. Tauray tangdanan kang agtrabaho. Tapno di mo mat ko na. Ha? Apay aya masapula tangdanan kang agdalos. Aglaba ka nagluto dito'y balay. Kaya't ko ti agsapul iti trabaho, Mama. Awan mo tinailepas mo. Anya ko matrabaho ti mastrakam. Di kagsayang iti oras mo. Basta siyak ti makaamoy ti kaninyo kini Andy ko nakmat. Suportaran kayo. Kumusta kayo ngay dito balay ipag? Nasaya at matla ka diti pan nakilangan ni mamakan ka? Uwan, ipag. Madlaw anasimpet ka, Jemay. Iso asikala ko man ti makaamo amang paspasensya kini mama. Amok ngamin ti ugali ti inami ipag. Naturay. Okay lang, ipag. Kabailak ti makitinunos ka ni Mama.
No kasta, aginaw ka, Ipag. Wan ipag, agtalon a bulan. Wow! Mayat at dantun ka na nga. Kat, ano san yun ati agnaad dito'y balay? Tapno adakad ka doon ni Mama. Mababainak nga rudan ipag. Awan trabaho ni Andy, awan mo trabaho. Ni mama amin tagas-gastos diti balay. Ay na, talaga akas na. Dagdag-dagat ni Andy nga trabaho. Napili mo diti trabaho na ipag. Ay na, talaga akas jay day di akabsat ko. Napili iti trabaho. Ti kayat na nga taa, kat agbalin adagos ang manager. Di na kayat ti agrugi iti baba. Ay, wen nga rod ipag. Kabayatan ti panagdan nami kanya Andy. Mamamwa kong nagiti ugali na. Nanghato ti pride na. Ay, wen nga rod. Agpadadakin ni Mama ahay pride. Andy, agbakasyon taman mo iti balay. Kailip kong ni tatang. Sige. Ngam damagag pa kin ni Mama no palubusan na ta. No palubusan na ta. Nasayaan. Ngam no saan? Please, santa ko mga ipilit, Jemay. Andy, saan ka kumamasaksakitan ha? Saan ka kadi ang makadesisyon na siksika? Masapol nga ikamang mo amin kan ni Mama. Jemay, ni Mama ti provider ta. No saan nagapukin ko na? Santa namangan. No saan nagapukin ko na? Awan balay ta. No saan nagapukin ko na? Saan kumaday ta ti pagrikyaran ta, Andy? Sige, aramidam ti kay kayat mo. Saan akon amakibiyang pay? No kayat na ti agbakasyon, di iso lang ti agawin. Agbati ka, Andy. Sige, no tayo ti katyo, Mama. Saan mo akabisado dagiti tattao iti lugar da? Ang mga nadamang kursunada kan ka ijay, katanya pa'y ti aramidan da kan ka. Wan, Ma. Adtoy, kwartam, Andy. Ingka matagatang iti kasapulam. Gumatang ka iti baro a pantalon, sapatos, kanda dumapaya kasapulam. Ha? Nagsuldo kan, Mama? Wen, ingkag shopping. Igatangam tumat di asawam iti lipstick na. Tapno awan ti may bagbagana. Nagtaerting pas ngay mo anak ta, Jemay. Wen nga ron, Andy. Narigata na ka nang ipas nga ita nakalukulukman. Kaingingas mo to'y apo ko, Kandi. Iso anata. Kasto'y tirupam iti maladaga ka. Ha? Kasta ka di, Mama? Wen, kasto'y matlati kinataer mo iti, Andy. Ay, nembaglakit din tay malakan ka to'y apo ko. Ay na, nag-cute nga ubing. Ay, nakaay-ayat launay. Ay naadin ko, sumapol kan iti trabaho. Kani, addan anak yu kini Jemay. Kasla nalipata kong tinadal ko, Mana. Daksamot may applyan ti kurso nga inturbos ko. Ay na, i-apply mo ngamin kasanon no awan ni Mama. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam, ading ko. Saan ka kumaamang nang Ama nang, umapal ka kanyak. Ha? Apalan nak, tasyak lang titultulungan ni Mama. Ni, saan akasta? Panangisakit tar aramida, Andy. Sa anak nga umapal, taadamat panggadan ming agasawa. Biddo ti pampanunutam, Andy. Anya kumangay ti apalakan ka. Sige, tatapay pa po anak. Rumuwanak na lang. Ay, anyan ti kabsat ko. Talaga adi na kaya't ti paisuro. Kahit, kumusta ti pa nagsarak yu iti gaya mo? Anyat nagsaritaan yu, Jemay? Ay na, nakabakbak nangan tayo siya gayam ko, lakay. Kat, adapay gayam resort kan restaurant nan. Kaya't nakatulungan. Agtrabaho ak kano iti restaurant na kas waitress. Anya? Agtrabaho ak, isong awawiram da anak ta, ha? Ay na, magagaran ako nagtrabaho. Di ka pa'y lamang namnama, Jemay. Tamagag pa'y matkin ni Mama, no umano kung nagtrabaho ka, bueno saan? Anya? No agtrabaho, palubusam.
Basta itad na ti sweldo na kan ka. Tapno ada paggatang yu iti gatas ti apo ko. Kasano ngay mama? Diyak amo ti agaw awir. Di kagdanag. Manangdanak iti mangawawir iti apo ko. Siyak ti makam mo. Basta palubosam di asawam nga trabaho. Tapno at damat may tulong na dito'y balay. Hello, Jemay. Kumusta kan? Kaano ka nga gawin? Saan na ka makaawid? Busy ak ngamin, Andy. Di ka laka din makalangan iti trabaho, bakit? Saan na kami ka di akailiw itanak ta? Makumikumak. Awan day off ko. Sayang ngamin ti aldaw. Imbagakmat kan ka anong kayat mo. Umay kayo iti anak ta ditoy. Ta ditoy kayo nga agnaan. At the boarding house ko ditoy. Impakadakin ni mama. Di na kami palubusan, Jemay. Okay nga Rod, makamo ka. Sige tani, agtrabaho ak manan. Bye. Mabit lang. Hello? Andy! Oh. Tulong! Oh! Ni mama! Pingatan! Sika ka di ti anak ti pasyente, mister. Oo, doktor. Kumusta ti inak? Ladingitak ngam inaramid min ti amin nakabaulan mi. Ngam saan mi nanay salakan. Nakardiak arrest tinam. Saan? Saan namatay ni mama, doktor? Pangasiyo, ispalin yun ni mama. Ladingitan mi, mister. Ngam awatan tayo kumandi amin. Mama! Itatawanan ni mama. Anya ti planom, Andy. Diyak ka mo, Jemay. Diyak ka mo. Ay, may kawa kaitan. Tawanan ta advisor mo iti amin na ganwat mo. Ha? Agsubliak iti trabaho. Tamakitak katawan plano nga agtrabaho. Iso asika ti mga awir iti anak ta. Pagawidan tan ti yaya ti anak ta. Tawan ipasweldo ta kan kuana. Sikan ti mga awir iti anak ta. Tasyak tagtrabaho. Kwa, Jemay. Kinapudno na. Agad adalak bayat ti panagtrabaho. Kat umadanin ti panagturpus ko, Andy. Anyo? Nangato tarapaap ko para iti anak ta. Isong agpurpur sige akamang paadal iti bagik. Kat tangay awan narapaap mo para iti pagsayatan ti pamilyata. Agaw awir ka nga ron. Tapno maipamaysak ti agtrabaho kan agiskwela. Mano ti masapol mo, Andy? 2,000 ko manod na manang. Mabait lang nga ron, mga na. Pasensyakan manang ha. Awan mo't ngaminti sa baling nga asigak. No di si kalaan. Manumot nga nga agpaw iti ti kwarta ni Jemay. Agad-adal ki asawa. Iso ang maawatam ko man. Apay no sumapol kay ti trabaho. Tadakkel matan ti anak nyo. Mabalin mon nga ibati dito'y balay. Uray taadda ti katugangak amang bantay kadakwada kadagiti anak ko. Saanin manang? Kahit kung ipamaysat ti atensyon ko itanak mi. Sa nabali, ta makagraduar ton ti asawak. Makasapul to iti natalgad a pagtrabahoan nan. Anya? Apay nga itakalaan nga agaw, Jemay. At sa bala pag-awidam. Anya, unay matinti kasta pa nagsasaom, Andy. Nagalas ti pagkitkitaam kanyak. Kasano? Tunggal umawag akin ka. Kanayon ka ngagdardaras. Kan manmanong agawid ka. Makumikumak nga ron. Tao madanin ti pa nagturpus ko, Andy. Diyak pa dyan. Pagpampar mo ti panagadal mo. Gamam mo. At dalalakin. Ay, nabanog ka nagbiyahe. Kaya't kung tagi na. Awan oras ko ang makirinikirkan ka. Tawan kinapudno dagita ngay bagbagam. Mapana ko, Nandi. Di mo baybayan ti anak ta, ha? Awan ti pumanaw, Jemay. Ni, apay ngay. Kasanong ti trabaho? Di pa nagadal ko. Agsardan ka ngagtrabaho ka nagadal. Agtalinaid ka lang dito balay. Tapno mabantahin ka. Umadanin ti pa nagturpus ko, Andy. Basta di kan agsubli iya suwag ko nak. Di nakpagpungtudan eh. Magtali na ang anak diti balay. Adda nga ro di pakan mo kada kami iti anak ta. Adda kanan tayo? Saan ka pa ilaan nakaturpos iti panagadal mo? Ngam natangsit kan, Jemay. Nakarakaron tun ti tinatangsit mo no professional kan. Iso nga agsardang kalaangan nga eskwela.
Ala, di ka madanagan. Jak baybay anti anak yo, Jemay. Ken siyak ti makaammo nga agpalawag iti kapsat ko. Ay, agyaman nakipag. Sana bali. Umadanin ti pa nagturpos ko. Basit lang nga anosan. Asino ti babae akadwam dito'y balay, Andi? Kasanon no maamuan ti asawam tar aramidam? Awan lang arod trabaho mon, kastapay la ti aramid mo? Awan mo't lang, hindi patagugin ni Jemay, mana. Amok, isuk-sukat na kun na jay. Isu nga isukat ko mata, tapno patas. Anyan ti kasta nagrasrason mo, Andi? Agpanunot ka man mat iti nasayaan. Nagsingpet di asawan. Ngam pagatapam iti madi. Basta patas kamitan, mana. No kabailan nak na isukat. Kabailak may. Ha? Oh, naklaat ka nakakita kanya, Andi. Oh. Di mo ninamnamati sa sangput ko. Kwa, di. Di kagsaray ti dalan ko ta sumrakakon. Kwa. Amok, adda ti babaim ti balay. Iso adi na kaya tapas dragan. Apay, di mo kaya't ngagkita kami. Di kagdanag. Sa anak amang riribok. Awan ammo ka nagbasulak kan ka ngam no apay nga aramidam ti kastoy kanya, Andi. Aklunong ngaminan nga at lalalakim. Di mo ipulagit ti aramid mo kanyak. Awan pamanagnag mo iti dayta nga ipagbagam. Nagsakit ti aramidam. Iso pumanaw kami ni ti anak ta. Itan kunti wayawayam. Ulitag, saan kayo ariribukan iti babaim? Umay kula ang alaan dagiti kagawa kan ti anak ko. Natangsit kan, taddan trabaho. Alda sigurong padam a professional anang sukatam kanyak. Sawam ti kayat masawan. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Tawan madingar aramidat. No kasta, nawayatan Andi. Awanan ti pagbutbut nga. Tapi manawan ti asawa. Uy, Grace. Kitsabay ko ma. Tadikan tumauma kanya ka. Di naktupanawan. Saan to apulos, Andi? Ngamin, libre ti pag naadak dito'y balay mo. Saan akon nga agabang iti pagyanak? Wala. Isungag trabaho ka lang tayo, Jack Labon. Di ka pa umpanaw ijay. Tani, awan pang gadang. Di ka madanagan. Ta iti din nam ti pagbaketak, Andi. Agkadwa ta aging katinggana. Kumusta ti trabaho manakaw? Nasaya at matatang. Nagsweldo akon. Iso agimata nga kiti kasapulan nyo iti anak ko. Anusan nyo ti apo ko yung atan eh. Jakmat mabalin nga ikuyog iti ayan ti trabaho. Ay na, awan problema iti dayta. Nasing pitya bukop. Iso na lakabantayan. Aywan, kumusta nga tamutan yan day? Ay, jak amo tatang. Awanan damag ko kadakwada iti babae na. Ay, si Kangay, ang mga nuwada mo tinobyo manak ko. Awan tatang. Jak mabalin ti makinobyo wano makiasawa manan. Ngamin, nagkalay sa kami ka ni Andi. Ha? Bukasta, ang tapay laka dinamnaman Andi. No bilang agsubli maningking ka, anak ko? Kwarta man, Grace. Anyamatan, si kalaakan na yun ti dumawdawal iti kwarta kanya. Imbis asya kumati ikam iti kwarta. Saan? Tabaliktad mo. Kaya si kang harot da trabaho na. Ay, makauma mat ti kastong. Maturog mangan laang ti ammo nga aramidan. Dumanawat ka pa iti kwarta. Si kamat ti agtrabaho anday. Ay, masadutak. Di naktupay pagtrabaho na, di mama. Si kang tulaki di mo tan. Makaamu ka iti biyag mo. Manang, saan ka din ngayon imay ni Grace dito balayo? Ay na, di mon sapulin day a babae. Ta nakasarakan iti lalaki amang ikasarkan kwa na. Ha? Apay, di mo pa'y nadamag aya. Kat no addan sa bali a nobyo na. Kat damag ko atulagan dan ti kalaysada. Anya? Awanan ba inday di a babae? Manang lilaw gayam. Ay na, ading ko aya. No di ka agbalbaliw, talaga apagpapanawan da ka dagiti babae. Sikat ti lalaki,
Iso asi ka kumatirumbang amang pakan iti asawam. Saan? Tay soda mat timang pakan kan ka. Asino nga iti makaano si iti danam no kasta kalatan ading ko. Agbalbaliw ka kuman. Apeng imay ka. Anyat masapul mo, Andi. No ti anak ta ti gagaram, adajayan datatang. Ije ti pang sarong karam kan kwa na. Naggapo ako ni JJ May. Imayak, umayak at kita iti pamakawan. Kitsapay ko ma, na mapakawan lang. Ikaret, agbalbaliw akon. Sulnitak ti ado nagkurangak na kayo itanakta. At namastre ka katrabaho. Agtrabaho ako ni Timabi, Jemay. Napinta sa damag dayta, Andi. Nasaya at unay. Awatin na ko mga roda. Taurnusin tanti amin kadata. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Lading itak. Ngam jakon maisubli ti sibol arit nakan ka. Gapo iti nakaro apan ng paspasakit mo kanyak iti kalabas. Iso sorry. Ngam di ka madanagan. Tanawaya kalat tamang sarungkar iti anak ta. Basta jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Kat sapay ko ma, tamaawatam dayta. No kasta, agtrabaho kan, Andi. Wan mana. Ang napintas na pagtungpalak. Mudya kag trabaho. Una, nasaya at mat na napanunot mo dayta. Awanin mangbiyag kan ka. Iso agtrabaho kan. Wan mana. Kat pagtrabahwam nga rod, ading ko. May sa pabrika mana. Mangrugi ako nindon bigat. Ay kat nasayaan ah. Ngam, manang. Pabuludan lakman ba iti kwartam. Bayadak to nagsuldo ha. At ang amin papanan mi kadagiti barkada. Asino abarkadam, dagiti padam nga artak. Ni manang nit. Papanan nyo ay ha. Ag-outing kami manang. Ipapas kong ti ag-happy-happy. Tagtrabaho akon inton bigat. Pare, di mo bardasan ti agpatalaya. Nabartag ka ba eh? Pare, napasabat tayo atak. Tumuntan na! Ay na, ading ko aya. Naimbag ta saan ka na iraman kadagiti natay akakaduam. Meron, para. Iso na lang na. Saan ako na makapagla? Tanagder-der iti sa... Wan nga ron. Una yun ay ading ko. Saan pa yun? Nagharap ko iti biyag. Manang... Diyan ako na makatrabaho. Tayo notil akon. Ading ko. Agbabawi agitan. Ano kung ba talaga trabaho ako yung lady? Handa ko manurnong ko. Ano pa yung makatrabaho akon? Gusto ibutin. Ilagtong palak, marang. Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya, ting kami ipatangatang diti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama, nga isagot mi kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agyan, tayo naklunak na lang yan ang bait. Pinaragsaknak iti kasta unay. Sigurado ka kanina ayatin na. Alito? Laglagi pa. Wait, resak lang iti dayto'y apag-iinuman.
amang ano agbaliw to ti pangadang mo. Santo Apolos, napunwakan ka. Takdarak timbagakan ka. Gapo tayo ayatan ka. Ikabalay na kon, Aldo. Yawid na kon. Diyak kaya trabaho dito eh. Sigurado ka. Kaya tumutuloy ka balikan niya. Nga oray saan tabi nagkasal. Wen, Aldo. Okay na ang kanyak data. Yawid na kon. Ta sumarunon ton ti kasal. O sige, agawid tangaroda ni Jibalay. Apong, kaduak tinobya. Ni Ambet. Ambet. Iso ni apong ko abakit. Ay, nagpintas kang balasan kaw. Agyaman apong, agmanoat. Ay, kasanda ka ti Diyos basang, malalala, sumra kayaon. Pasensya mo to'y balay may basang, wan. Nakurapay kami lang. Ay, kababain pa'y kit din kan kabalasan kaw. Apong, sana naarti ni Ambet. Isungawan ti rumbo na pagdanagan niyo. Nasayat nga ron lukas ta, apaw. Mabitla nga, tamanggawak itinling takakamutay, tagmerienda kayaw. Napintas jay nubya ni Aldo anya anak kaw. Word nanang. Apayakas jay, aglaladaw. Kaslawan gaganay gayan na. Ang mga tinataw na dahi jayan, nanang. Sa bagay, ngamunay, sumipngutan. Saan ka di pa'y nga agawid jay nubya ni Aldo nga apo kaw? Di na mapanito laon nga agawid jay nubya na. Saan ka nun nga agawid? Tag na rin iti balay, nanang. Ya, anya, nukas ta, mga sawan niya daw. Ruan, nanang. Nawan pa'y matkwarta na. Kasano nga may kasar na. Ay, tsaka mo. Kasaritak to, niya talaga ti plano na. Namangan mo at dama ko na dagiti dadakal niyambay. Nasaysaya at kumamot laang ano agkasarda pa'y nga umuna. Sa danto agdun na. Kasaritak to, Naldo, nanang. Gusto mo't kiday no mga sawan niya po ko. Patil kasaanin na malakayan na barang. Ay, agdanag akong tadimo na mga sawan. Ang mga numalakayan abaruti ka kay suda nga po ka. Ngabita, awanan tinadadaga. Kala at matlatan na ng isang put iti babae. Kitay na, nakapimpintas pa'y. Ubowin pa'y nga dayo ngamyaya po ka. Manutawin na tanyambay. 25 ka no, nanang. Naikot ko, ubingan na nga ruda talaga no kasta. Bala, agsaganak nga ruda na. Ta sigurado nga agaw-awirak to ni tagbalin nga apo ko kiti tumang. Kat sigurado, agsasarunon to ti anak da. Ay, takaub-ubingan tinubya ni Alda. Mayatan no kasta, nanang. Pakaragsakak may. Tamada anak tao iti ano nga pukaw. Nana, ada magayam asawa ni Aldon. Ay, wag. Ngam sanda pa yan nagkasar. Ngam agdandandadan. Nagpintas magtanday dya babae, Nana. Taga ano nga eh? Taga kabangi-bangay. Eh, adayo mga ruti lugar da dito ya. Kano nga iti kasar, Nana? Yawan pa'y balasan ka. Tagor nung kanupay ni Aldo. Kastaya. Ay kawan na. Naggasat matan ni Aldo. Nakatumpong iti nakapimpinta sa babae. Ay sigurado. Napipintas kan natataarto madagitagbalin nga po ko yun, Nana. Siya pa'y lang kumabalasan ka. Ay na, aganakda ko mga rudang. Tamagagara na kao na mga wawir iti apo ko kiti tumang. Kabalan nyo pa'y nga tatagaw awer, Nana. Ay, katuan na. Anyat pagkunkuna am kanyak. Nakapsutan. Ay. Tawan ko lang tibim makat.
Napigsa kailangan niya. Basit pa'y turnong ko, tatang. Saan nga umda sa pagkasaran ni Ambet? Naimbag no awan makuna dagiti dadakkel na anak ka. Diyakan mo. Di damot among agdandan na kami iti anak da? Anya? Ay. Kahit kasano no maamuan tanto nga ay. Sa nabalay. Urno nga ka talaga, tatang. Yurno nga ti pagkalay sa amin to ni Ambet. Malala. Pasensya ka, tanay. Lima ka mga rutinatang ita. Isugawang kwarta kanak ko. Kaya't katulungan. Nga mawan na talaga. Kay kumanuwag ti parchin tayo. Huwag maawan pagtalon ko na ano ko ah. Mawalan niya man na, tatang. Sa nabalay. Ikarigatak ti agurnong. Ambet, hanay. Bangon kang taldawan. Nakaluto ni Apong. Agar masar tayo. Tasahak ro mo ara mapanagpasada. Diyak makapangan Aldo. Da kayon ti mga tanatam na itiraman ko. Ni, apa yan? Maulaw ka bumangon. Madimanin ti rusok ko. Kan makabakbak wara. Ni, apa yan? Ano mapaspasamak ka, Ambet? Hindi pa'y lakal manakas jay na. Bakwar. Yak mo't makasarita na imbag. Nagpupupuklat taniti sili junukwa. Apa yan ako? Nangayawan pa sa damita. Kuyugawam teng kay pasikap gasawam. Ang mga noan nyamot na jayon. Ingkay agpadoktor apaw. Wan, Apong. Saan ta namapan iti Dr. Aldo? Ang madanagan akin ka. Ang mga nanya daytan. Bunga lati panaginaw ko dayto ay Aldo. Masigog ka. Wan Aldo. Aguri ka man. Nasurok pala ang makalawas sa nagdinata. Masigog ka. Sorry no nagilimad akan ka Aldo. Amok amam tumad na ang tagpaiso. Mabutang ak ngamin amang ibagay tagpaiso kan ka. Makapulan ng ting inawa. Kidi simuro takkan ka dito lugar niyo. Pagawanan ako. Anya. Numaupay kan kanya. Kat di na kon kaya't ngagbalin nga asawa. Umawatan ka. Diyak nga balin nga ipilit ti magikan ka. Tamaawatak tirig nam. Kets. Ayan, tinakasigugkan ka. Awanan. Hindi baga ka masikugan. Saan na nagpagpakita kanya. Iso nga among natalenta na yan. Anya. Mapakawan na ka di. Sorry. Ay ayatin kaldo. No mapakawan na. Kat kaya't naklat na. Dakila pagyamanag dayta. Basta. Panakit butas na klaan, Ambet. Saan? Ay ayatin ka talaga. Nailaw anak lang kami kini. Kaya't ko nga ron ngay paragrad dayto eh. Tagagurgurak yaman. Ay, saan? Hindi mo alamidin dayta. Pang-asim. Sige. Ipagpagapo, itinalaw sa panagayat ko kan ka. Awatot, isikag mo. Kat, ibilang ko. Kaspud nung anak ko, tisikog mo. Ha? Agyaman ako, Nay Aldo. Nukasta napayagan nga nagkinaawatan nyo ko ni Ambet. Tanay, masikog magaya man anak ka. Wen, tatang. Kinapud no na. Inlimad ko masikugan tinobya. Iso ngayon sangpat ko dito'y balay ta. Masikog mat. Nagbunga ti pa na kailawan nili, tatang. Kasta. Agure ka. Amo ka din, nagitidadakal na dayta. Ha?
Saan pa, Tatang? Ay, kasano numamuan da? Ay sigurado ang makaungod da. Sana balay. Iyon nung akti pagkasami kanyan ba, Tatang. Takdara, ti tayo tinubyak. Dakulan ti tiyan mo, ambay. Singin samot na ita. Saan, Apo? Nagpa-ultrasound ako. Saan asingin? Anya ka nungay. Lalaki mo no babae. Babae, Apo. Ay na! Ay nagsaya atay. Napintas to laki tete apo ka. Naglukmagkat ngatan. Ay na! Ay, magagara na ka na mga wawiriti apo ko kiti tumang. Ay, di mo't kabula na bitan. Una po, aldaw laing ng tiurok-uraya. Ay na! Ay, kunaktupay ka, nagpintas to'y anak yung aldaw. Naglukmag nga ubay! Ha? Uwan nga ron, Apaw. Nagparti ni tatang yu itinitid amano. Isulti si daman ba ita? Agigop ka iti ado asabaw. Tapno ado ti susuan to'y apo ko kan ka. Agyaman na, Apo. Nadungo kayo iti apo ko yun. Ay kay siyempre umuna nga apo ko naman Aldaw, anyat mapaspasamakan ka. Nagatayo mo tinakaiturungan di madam. Apayan, di kan samot naragsakan na dami di anak. Kwa, saan man, Apong? Naragsak ka. Aldo, agyaman na ka. Nakasingsingpat ka. Namati da apong kan tatang asikatin nagtaudan timpas ngay ko. Nalaos ti panagayat ko kun ko ambit. Jak kahit aguraan da ka. Iswakas day timbaga. Agyaman na, Aldo. Ikarit, subadak ti kinasayaat mo kanya. Promise. Naimbag nga oras mo, bro. Ha? Sino ka? Dito'y kaditi balay tinakyasawan ti kasinsin ko ni Ambit. Ha? When? Siyak ti asawa na? Si Kagayan, bayaw. Nice meeting you. Kasarita kala ko maninsan ko. Napatagtibagakan ko na. Ha? Sige. Mabit lang ta. Ay ba? Insan! Ada ka mat. Apay, kasanoan na amom ti ayan ko. Insan. Magyaman akta nakita ka. Nadamag ko ngamin ana ikamang ka ditoy. Nagdamdamag kadagiti kalugaran nyo, Insan. Kasta aya. O ala, pastra ka malto. Kasinsin ko dayta ni Daniel. Paiso. Hanggang. Apay kasta ti pa nagkita minsan. Ay, kwa. Sige. Sumrag ka. Bayaw. Umay kan. Agyaman ak bayaw. Agpakpakasi ti kasinsin ko. Ano mabalin? Dito'y payla ko mabalay nga agnaan. Lakay. Ha? Adda ka numamin nilang lakad na ijaili. Kat awan pagdagusan na. Wala. Sige, agnaan payla dito balay. Ayos lang kanyak. No problem. Agyaman na, Aldo. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Saan akong ama kasarak itikaskan ka. Si ka lang kay ayatak. Promise. Rumor kayo, Apong? Wow, nambay. Taday pagatang mo. Awan, Apong. Anyang oras nga gawid kayo? Ay, katal daw to na. Tamangan numabayag manan amapun no, TJ. Sige. Mapan kayo nga rodan, Apong. Ay, nakalukon. Nalipatak mo tantay pitakak. Ay, hunayan.
Siyempre kasi siniambit iti silid da kinaldaw. Na. Abay nga ka. Ay, nadala siguro alaan na. Puno, waday baga na kiniambay. Abay nga di mo larumwaran na yadan niya. Ay, dito yak pa'y la kusina. Diyan mo na, nakapanawa kaon. Ngam di diyan mo nagsubliya. Kat nagnaag dito rin daw ti kusina. Na. Di matrumwaran iti silid dambay. Di bagbaga na kasinsin na. Ginayad nga umasidag iti ayanda sila. Ay, misyo. Ambit. Ay, ayatin ka unay-unay. Basta Ahmad Daniel, I love you. Sikalat na tilinaon ti puso ang panunod ko. Ay, sus! Ay, umaday wak dito yan. Ay, di akong may rusok ka ng gandararamidan lagi dito. Ay, Diyos ka! Anya na ito yan. Ay, rumwara kong dito balay. Indakipulong kindial to dararamidan da. Uno sa munti bagim Daniel. Rumwara kan dito silen. Tama nga na sumangpot dito yung nagiging kabalay ko. Madamdaman. Diyak pa'y na ipapasti na laos ng ilibukan ka. Agin na rin na. Ambit. I love you too, Daniel. Awanan kayo, tibay. Una yan, tigas na ala kayo. Aldo? Awanan kayo, tibay, traitor. Anay ko, kasya na ko ma. Traitor kayong magpadpadok. Huston, Aldo! Huston! May sakamat. Balang kantis a babay. Pakawanan na ko, ma. Ikarik, saan na maulit tinaramin ko? Ala, pumanaw kayo. Radyak kayak di may lawan. Pumanaw kayo! Di kayo nagpakita pa'y kanyak. Ulag kayong agpadpada. Anya pa'y later aramidam ng bed. Apeng adda kami lang dito balay. Timanawan di padam nga ulag. Pumanaw kayo matan ikaw. Awan ka din patag may iti anak tagat. Among mo kasano ti panangipatag ko kan ka. Inawat ko ti anak mo. Nga uray saan asyak ti puno naman. Ngam anya kinaramin mo. Inabusong ti kinasayaan ko. Pakawanan na ko, ma. Wen! Pakawanan ka. Ngam di kan kayat akadat na.